Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize umunsi mwiza w'umugisha. Ineza y'Imana. Dawudi yaranditse ijambo ryiza cyane, aravuga ngo erega ukugira neza kwawe ni kwinshi uko wabikiye abagukunda. Ndabifurije ineza y'Imana. Ineza y'Imana ize ku buzima bwanyu. Ineza y'Imana itahe mu miryango yanyu. Ineza y'Imana. Ndabifurije ineza y'Imana bakunzi. Yesu abahezagire cyane. Reka mbifurize rino jambo ry'uyu munsi riravuga ngo aho uteba niho usanaho. Bavandimwe, ni hehe uteba? Ni he ubuzima bwawe butebera? Mu byukuri aho uteba niho musa. Reka kwifurije gutebana na Kristo, uzasa nawe. Haleluya. Nuwatebana nawe, nuwateba mu ijambo rye, uzosana iryo jambo. Niwateba mu masengesho, usana ayo masengesho. Aho uteba niho usanaho. Reka dusome ijambo ryanditse mu cete mu vyakozwe n'intumwa, igice cya 4 umurongo wa 13. Twumva abantu bari baratebanye na Yesu. Babonye ugushira amanga kwa Petero na Yohana, kandi babona ko batigishijwe atari abanyabwenge. Baratangara maze bamenya ko babanaga na Yesu. Haleluya. Ba Petero Yesu basanze bari kwararoba, arabahamagara abagira abigishwa be, baragendana. Haleluya. Barabana. Igihe kiragera, Yesu icyari cyamuzanye, igikorwa cyari cyamuzanye kuncungura njewe nawe kiragera. Yesu arafa. Amaze gufa, ariko afa baragendanye, barabanye, baratindanye nawe. Haleluya. Yesu amaze kuzuka mu bapfuye. Yesu yarazutse mu bapfuye. Haleluya. Yesu yarazutse mu bapfuye. Arabahumekera ababwira ngo nimugende murindirire Yerusalemu. Murindirire kugeza mwuzure imbaraga z'Umwuka Wera. Mu byukuri mwiratanjewe, igihe twagendana mwiratanjewe, ni jewe mwirataga, ni jewe kuri izo bitangaza. None ubu rero sinkiri kumwe namwe, ariko nzabarungikira umwitsa, nzabarungikira umufasha, ariyo Mpwemu Yera. Haleluya. Uwo bisi badashobora kwakira kuko batamuzi. Igice cya mbere umurongo w'8, ariko tuzohaga ubushobozi Mpwemu Yera natumanukira, tuzabi byabona byo gushingira intaye Yerusalemu ni Samariya kugeza ku mpera y'isi. Haleluya. Bamaze kuzura Umwuka Wera mu gihe cya munsi wa Pentecoste, ngo bose buzura Mpwemu Yera, batangira kuvuga mu zindi ndimi kuko Mpwemu yabahaye kuzivuga. Bariya abantu baratangaye cyane, bariko bumva ukuntu Petero ariko aravuga amakuru meza yanditse mu gitabo cya Yoweri, ariko aravuga isezerano ryari ryarasezeraniwe. Bakabazanya ngo mbega uyu Petero bino bintu yabikuye hehe? Uyu muntu w'umurobyi ibi yabikuye hehe? Haleluya. Igice cya 3 cyakozwe n'intumwa, batangira kuvuga. Petero agenda agiye gusenga. Haleluya. Asanga umuntu ari ahantu. Haleluya. Amaze imyaka myinshi ari kimuga afukamye hajya. Baramubwira ngo haleluya, yariko arasega ifaranga, ifeza n'izabo ntabwo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Babonye gushira amanga kwa Petero na aha rero nasomye ngo baratangara, bamenya ko babanaga na Yesu. Haleluya. Bene data, hariho imbaraga, hariho ubuntu Yesu atanga kubatindana nawe. Hariho grace, hariho ubuntu Imana izitanga, hari ikiganza cyiza iziha abatindana nawe. Babonye gushira amanga kwa Petero na Yohana, ngo bamenye ko batigishijwe, ariko bamenya ko babana na Yesu. Bene data, hariho ingendo z'abantu batindanye na Yesu, hariho imvugo. Haleluya. Hariho umuntu yavuze, uzuvuga ngo mu byukuri uriya muntu abana na Yesu. Ingendo yiwe, inyambarire yiwe, uko yicara, uko abayeho, uyu muntu yatindanye na Yesu. Ndakwifurije ngo ubuzima bwawe bumatane na Yesu. Dusome gato umurongo wa 14. Kandi babonye uwo muntu yakijijwe ahagararanye nabo, babura icyo bavuga. Abariko babarega ba Petero, uwo muntu bari bamuzi, yaramaze imyaka myinshi ku rusengero asegerereza. Haje abagabo muzi Umwuka Wera w'Imana, haje abagabo batandanye na Yesu. Haleluya. Baramubwira ngo ifaranga amahera waje kurondera ku uyu muryango ntayo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Haguruka. Aba bantu rero abafarisayo batangiye kubazanaho ibintu birebire, baravuga ngo se uriya muntu uko dusanzwe tumuzi. Umva. Kandi babonye uwo muntu yakijijwe ahagararanye nabo, babura icyo bavuga, barabataramura maze baje inama.
bati mbega aba bantu tubagire gute ko byamenyekane mu Yerusalemu ho bose yuko bakoze ikimenyetso kibaye rurangiranwa, natwe ntidushobora kubihakana. Bakoze ikimenyetso cyabaye rurangiranwa, natwe ntidushobora kubihakana. Ariko vyoye kurushiriza kwamamara mu bantu tubihanikirize tibongere kugira umuntu n'umwe babarira iby'iryo zina. Tubihanikirize tibongere kuvuga amakuru y'uwo muntu witwa Yesu. Tubihanikiriza umva inyishu babahaye, babahamagaje barabihanikiriza ngo ntibazirukanye kugira ngo bavuge cyangwa bigishe mu izina rya Yesu. Petero na Yohana barabishura bati nambari byiza mu nyunga z'Imana kubumvira kubarutisha Imana ni mu bitandukanye, kuko tweho tudashobora kureka kuvuga ibyo twabonye n'ibyo twumvise tweho. Haleluya, haleluya. Nabo bongeye kubahaririza babarekura, babuze uko babahana kubw'abantu, kuko bose bahimbaza Imana kubyabaye. Haleluya. Kuko uwo muntu yararengeje imyaka 40 avutse, uwakozwe kw'ico kimenyetso cyo kumukiza. Haleluya. Turabihakana gute uyu muntu ko maze imyaka 40 ko twese tumuzi? Uyu muntu turavuga ngo ntiyakize kandi yahagurutse. Uyu muntu turavuga ngo byagenze gute? Umva, haleluya. Hari igihe Yesu akora igitangaza, abantu bakabura ico bavuga, abantu bakavuga bakabura ico bavuga. Babonye gushira amanga kwa Petero na Yohana, bamenya ko batigishijwe na Bagamareyeri, bamenya ko batigishijwe mu mashuri akomeye y'Abayuda, ariko bamenya amakuru ko babanaga na Yesu. Haleluya. Oh, ndakwifurije kubana na Yesu, ndakwifurije gutindana na Yesu, Yesu Kristo. Haleluya. Bene data ba Petero igice cya gatanu kadusome byakozwe. Oh, haleluya. Hariho inyungu zo gutindana na Yesu, hariho inyungu zo gutindana na Yesu. Ndakwifurije gutindana na Yesu. Haleluya. Imenyereze buno buzima bwo gutindana na Yesu ku munsi Yesu uba ku nshuti bwawe nayo. Haleluya. Oh, glory. Haleluya. Reka mbasomere igice cya 5 umurongo wa 12. Mwumve, bano bantu batindanye na Yesu. Yesu yabahaye imbaraga z'Umwuka Wera. Urifuza gukorera mu bushobozi bamwe muyera, urifuza kuvuga ubutumwa bwiza barasizwe, urifuza kuvuga kuririmbira umwami usizwe bafuta yamwe muyera, tindana na Yesu. Reka kuja kuvuga Yesu mutabana, Yesu mudaturanye, Yesu atakuzi. Oya, ova. Reka vuga Yesu mubana mu bwigisho muri babiri. Vuga Yesu. Aba bagabo bakoresheje igitangaza, uburyo abafarisayo bavuze ngo mbega turabihakana gute ko uyu muntu dusanzwe tumuzi yuko ari ikimuga none akaba yahagurutse, turavuga ngo ntiyakize? Turabigenza gute? Hari inyungu zo gutindana na Yesu. Iyo umuntu yatindanye na Yesu, Yesu azamuha gukoreshwa ibitangaza. Yesu azamuha gukoreshwa ibitangaza. Haleluya. Mwumva igice cya 5 umurongo wa 12. Glory. Ibimenyetso n'ibitangaza byinshi bikogwa mu bantu n'amaboko y'intumwa, kandi bose bakorana mu ibaraza rya Salomo n'umutima uhuye. Ariko mu bandi nta muntu yatinyuka kwifatanya nabo, yamara abantu bose barabashimagiza. Barushiriza kongerwa abizera umwami Yesu, barushiriza kongerwa abizera umwami Yesu. Ishengero ryinshi ry'abagabo n'abagore bituma baterarurira abarwayi kunzira, bashira mu nderuzo no kubirago kugira ngo Petero niyo haca, naho cyo bigitutu kiyo gishika kuri bamwe, naho. Haleluya. Bene data bari baragwata ubusabane ku buryo n'ibitutu byabo byakiza abarwayi. Hakoranira ishengero ryinshi rivuye no mu bisagara biherereye i Yerusalemu, bazana abarwayi n'ababazwa n'impwemu zihumanye, bakizwa uko bangana. Ndakwifurije kuba ku busabane na Yesu. Ico kibazo ufise kizohera, azokimara. Ikibazo dufise turamushakaho, hari zo tumushakaho byacu dukeneye, ariko atatuzi mu bwihisho, atatuzi mu bwigobeko, atatuzi turi babiri. Haleluya. Cyangwe akuzi gusa uri kuraririra ibibazo, uri akuzi gusa ari uko wagize ingorane, yumva ijwi ryawe gusa ari uko umusongo kwishe ubabaye, nico giye yumva. Umva, Yesu akumve igihe cyose cy'ubuzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Umva, Mose yamanutse umusozi, gice cyo muri kuvayo 34 umurongo wa 29. Mose amanuka umusozi Sinayi yafise mu minwe bya bisata vyombi biriko bishinga ntaye, kandi aho yamanuka umusozi ntiyarazi yuko mu maso yo hakibibatsi kubwo uwo bahora bakebukana.
ndakwifurije gukebukana na Yesu. Mose ubwiza bw'Imana buramwuzura, kubw'uwo bahora bakebukana. Oh haleluya, urifuza ubwiza bw'Imana, kebukana n'umwami, kebukana n'umwami, kubw'uwo bahora bakebukana. Ubwiza bw'Imana buzura kuri Mose. Mu Bakorinto, Pawulo abwira Abakorinto igice cya 6 Abakorinto ba mbere umurongo wa 17, ariko wimatanya n'umwami wacu ababaye impemu imwe nawe. Oh uwimatanya n'umwami wacu ababaye impemu imwe nawe. Oh yo wiwe ravuze ngo wiyuzuze nayo niho uzobona amahoro n'amahirwe. Urifuza amahoro n'amahirwe, iyuzuze n'umwami, imatanya nawe. Uwimatanyije n'umwami wacu ababaye impemu imwe nawe. Haleluya. Babitegereje bamenya ko batigishijwe, ariko bamenya ko babana na Yesu. Hari ingendo z'abantu babana na Yesu, hari imvugo z'abantu babana na Yesu, hariho ibikorwa by'abantu babana na Yesu. Haleluya. Hari ibyo birinda abantu babana na Yesu, hari ibyo atabemerera gukora, hari aho atabemerera kuja, hari ibyo atatwemerera, hari ibyo atatwemerera. Umukunzi wacu, ndakwifurije kuba ku bushuti bwawe n'umwami wawe. Data turagukunda, turagushimiye. Ndasengeye umuntu uri kurabona ngo umuheze inzara n'inyota zo gutindana nawe. Haleluya. Uwimatanije nawe ababaye impemu imwe nawe. Haleluya. Ndasengeye umuvandimwe uri kurabona umukoreye igitangaza. Haleluya. Inyota n'inzara zo gutindana nawe biziyongeranye ku buzima bwiwe. Urakoze cyane mwami, urakoze cyane mukunzi. Amahoro y'Imana arote kwemerwa n'abantu bose, ashiramira imitima yacu mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndabifurije kwimatanya n'umwami wacu.